3 reglas inquietantes que debes seguir si te pierdes en este bosque. Primero, nunca sigas las luces blancas entre los árboles. No son luciérnagas ni personas, y si las persigues, no volverás a encontrar el camino. Segundo, si escuchas un susurro que imita la voz de alguien que conoces, no contestes. Esa voz sabe lo que más temes y lo usará para que te adentres más. Tercero, cuando el viento se detenga de golpe y todo quede en silencio, no te muevas. Algo está buscando movimiento y no necesita verte para encontrarte. ¿Podrías sobrevivir a una noche aquí sin romper estas 3 reglas?